Gila nih burung-burungku yang luar biasa. Burungnya tempat linggoe kursi jati lek nih. Kalau yang ini namanya si Ubid cantik. Kalau yang ini Ubid ganteng Arjuna. Kalau ini cantik. Cantik paling pinter ini. Cantik. Mana indah didung dak didung dak didung cantik tuh, seneng nih kamu cantik. Kalau ini namanya kutut, yang suka ngambek, yang suka nabrak-nabrak sampai benjut badu tapi pinter kabeh ini. Iki burung regane ora larang lek nih. Kalau yang ini 2 miliar. Kalau yang ini 1,5 miliar. Yang satu ini 1 miliar. Kalau kutut 500 juta. Jadi berapa lek nih? Yang ini 2 berarti 3,5 4 miliar. 4 miliar berarti 500 miliar ya? Iya enggak ya? 5 miliar. 5 miliar lek nih. Ternyata burungku burung hebat semua gila ini. Iki bener-bener burung didikan ini. Iki burung bejo semua ini. Oh, warnanya semua beda-beda sak kandangnya. Semoga berkah bisa melihara dia semua. Amin.